réconcilier ses antagonismes. Le strus d'une saison sèche à Rangoon et la dilatation d'un vieux brandy à Vienne. Un âcre poulet cuisiné avec ses broyaux, des escargots au vin gris. Du pyrètre séché et du lilas grimpant. Une tache d'encre sur une phalange et un cabochon en lapis. Une lotion répulsive et un résidu d'ambre gris. Le faible chuchotement d'une lampe à kérosène et le drone en dessous de l'audible d'un filament de carbone. Une plainte insectueuse au crépuscule et un crissement de voiture à l'aube. Les murmures d'un stylobique et le bruissement de cuisses défendues. Une langue fourchue magenta qui entend et une oreille percée ivoire qui goûte. Les écailles en amande carrelant le capuchon d'un serpent et les losanges d'une fenêtre meneau. Sa posture momentanée et une thèse de l'analyse de la beauté de Hogarth. Ses marques caractéristiques et une lorgnette souvenir. Une goutte de toxine et une larme de distraction. Des taches accidentelles dans la marge d'une page et de légères piqûres près du nerf lunaire. Une expiration de satisfaction à l'expulsion anticipée d'un précipité et une inspiration de confusion à l'avortement inattendu d'une réponse. Un qui écrit et un qui lit.